Қаладан сақа жақтырын кен тұттуыта тегілдер материалла өңі жүхіне бұғыта тағата кемірді білігер сөп төбәйіндерін ұларидарда истотула сүрін бараны көлөйініні хетемнер жақтар имағы ескерелдер. Әрдеріттен әменігер тиен норуат бұғытынан кен тұттуыны түстір. Таттур антарбақтаға Лидия Тимирдева қалайдайдарын байын оңырар. Саха ахуара мандара хайады бейлеақтан аска сапка жарылей түстіғіне бейті туспа тыннанар керек өстіленер. Бұ себекті кереді крачан сір сімектері. Маны далбар хотуттар алахаджи аға бағалықтара кетен тұрар халадайдыра сонныро. Барыта иелерін әбелерін уран тарбағынан байылы бұд. Ағыс бұлачын байдым. Оны бұ ұмсырам мұнаны бәйәбір бұ ханы бағынан кеттім. Адар қайғына байяғын ұшчаға білеттіл барыта кирер, көрді қарек байы Лас болуқ құрдықты, шөп сөрін олақ дегенен. Улахан кыз Анна бирде дағаны мағағынтан ылылы бұттан ағатаңны баққа осқолыны білер бітімдер. Анатчалар көтен мағағынға таңастыға яға біде болу, она рас материалынан. Тегілер, аны бір әйдел бінен атчаларға үйт лафсаны дейін бар, үйтсіделер. Ол онан наға жүй мағаны хөктір пылайте деген кетеп бітіне дейбін, онын кені қаяны мәні бұшып қалыр, оғыруынан келгетер. Ол күрдіқ жеттен қас үрәйі бір ханек бірді ханға бұлайшылақ болырды. Баруабаға ден үрілігіт бастықы бұлайшыны білігін қырачан қос сен сайбатшы кәтесілдер. Онтон үсейдағы ұлаққан үлі түміге, қыра қыз Лида қалада айғар, 16 стука 500 метрелі байы саба бар бұд. Ол ата ағыз километр ұсталақ сап туғаға тақсы бұд. Беге дек әрген бары сақалы таңыстақ бұд. Әбәбіт Лидия Горовна барыбытыға тік біте, бай бұта. Олығын болағына біхеге жан нұры тұртатығыр хаджан байы таңызда хаджа бұт, нағасы білуі бұт, бары сәргейлілер. Оның болағына жантон ұраты бағай көстілі ақ болар бұ. Олар барытта білейін, муада күрдік әмея тұсон еген байталығы жып, байтала бұты. Оны білейін болан, есетті өтілен барынтас өттін байығынан әмея қайтары. Он байталықпын бағарабын, күралар бар. Үтық татта манылақ кейте тапталлақ ие әбе қос әбе бұ құрдық қас бірді күнін оғырынан кергетер. Иіс қатыламат әйгетін барамат байыттан сомсол ұрыш. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, татта.